ka jingkren halor ka ni kalat kam na jam kung jingkren jong chief minister ko assembly agini gi banai bula de boong ba gidon lai hada ligi bekan pus ke ngairu lamba ki la patai kubor wat ki sing mahalang ro ki penskhem ni gani kala hajar kum ka HYC gani sti ka ba tho da gani ka GP sangaro banya kerpat yang bani dan bentalang la akraro gani ro penskhem ni lai hajar ki pus inga ngi kum aktivis nora spi yang jinsija lor kala kamat jam na du basdang hadu entah te hawa kidon ki bathmai ke bana shuyo thmai mta ngapat achi press ki bathmai lon ara aspa like newtli ki bana shuyo agnisni te baken total ye gani jingdon ki pu sopo vakansi po Meghalaya kamdei la hajar ko mochi minister ke dei pra hajar ar kotuli kentup lang ro bakine krim lai spa andru newtli te ban kham ya tip tikna pi ginong pe ro khoi te hangni nga thu pi ba head department kala news pa so kundai water resources kala chispa propulai directorate of statistics kaya kala chispa lai pulai directorate of agriculture kala lai pusan directorate of horticulture kala lai puwe directorate of soil and water conservation kala ars pa arfunril Directorate of Commerce and Industries kala chispa kalai tali, Directorate of Printing kala chispa sahu tali, Directorate of Sport kala ipo Rudi kala aspa propo education tang apunriu, Directorate of Agriculture aspa ar, kenika MS kenika Meghalaya Society Livelihood kenika kala kindai putali, kasi NRD block kapo sekretariat kala khandru tali, ka forest aspa nyu khandru tali, ka MEECL kalat ar haja laispa ar kotli ka urban plus muda kalat samsan teli DC Noston lai kotli kani krim laispa andri kutli ka second battalion West Karohil kalat chispa andri kundatli DGP hangne kalat South Kundratli MGCC kalat katkandatli DC South West Kasihil kalat tanglatli DC South West Kasihil kalak tangli lightly nang dapat ke polis kalak hajar saus pa nyuk kini di total kebang layo hadu menta kadon total vakansi kadon pra hajar ar liki pos kamdei la hajar te haba minus no kani nikrim lai hajar ndruspa lai spa ndriu ko nyutli ka total vakansi hapo asti lajong kadon new hajan drus pa sampulai teli